Türk İslam mimarisinin en nadide eserlerinden birisi Taç Mahal'dir. Taç Mahal gücün, kudretin, azametin, aynı zamanda muhabbetin timsali olmuş abidevi bir eserdir. Bu videomuzda Taç Mahal'in inşa sürecinden, inşasının hikayesinden, eserin tarihinden, eser etrafında meydana gelen eseri sahiplenme tartışmalarından ve eserin mimari, teknik özelliklerinden bahsetmeye çalışacağız. Babürlü hükümdarı Şah Cihan, eşi Ercüment Banu Begüm'e büyük bir sevgiyle bağlıdır. Ercüment Banu Begüm 14. çocuğuna hamileyken genç yaşta vefat eder. Şah Cihan eşinin vefatından büyük üzüntü duyar ve eşin hatırasını yaşatmak ve ölümsüzleştirmek için dünyada eşi benzeri olmayan ve dünya yaşadıkça ihtişamından, güzelliğinden bahsedilecek bir eser yaptırmaya karar verir. Taç Mahal, Şah Cihan'ın eşi Banu Begüm'e duyduğu büyük sevgiden ve muhabbetten doğmuştur. Bunun yanında Taç Mahal, Babürlerin güç ve kudretini de temsil eden bir eserdir. Çünkü Babür İmparatorluğu, Şah Cihan'ın saltanat yıllarında en parlak dönemini yaşamıştır. Taç Mahal dünya üzerinde inşa edilmiş eserlerin en güzel örneklerinden birisidir. Müslümanlar kadar diğer din mensupları da esere saygı göstermişlerdir. Bütün İslam eserleri arasında istisnai bir mevkiye sahip olan Taç Mahal'in ihtişamı, eseri sahiplenme hususunda birçok tartışmayı da beraberinde getirmiş, eserin inşasında görev alan mimar ve ustalardan dolayı diğer milletlerde eseri sahiplenmeye çalışmışlardır. Taç Mahal her şeyden önce bir Türk İslam eseridir. Babürlü geleneği ve hanedanın ceddi olan Timurlu anlayışıyla inşa edilmiştir. Bununla birlikte Hindu ve Hristiyan mimarisinden etkilendiği ileri sürülmüş, hatta aslında türbenin bir Hindu tapınağı olduğunu iddia edenler olmuştur. Bazı Avrupalı yazarların ısrarla savundukları Taç Mahal'in Venedikli bir mimar tarafından inşa edildiği fikri de eserin bir Türk İslam eseri olduğu gerçeğini değiştirememiştir. Taç Mahal, Şah Cihan'ın büyük bir sevgiyle bağlı olduğu eşi Ercüment Banu Begüm'ün 17 Haziran 1631 tarihinde genç yaşta vefatının ardından inşa edilmiştir. 1593 yılında doğan Ercüment Banu Begüm, Cihangir'in vezirlerinden İtimatüt Devle Mirza Gıyasüddin'in oğlu Asaf Han'ın kızıdır. Ercüment Banu Begüm 1612 yılında Şah Cihan daha şehzadeyken onunla evlenmiştir. Şah Cihan tahta çıktıktan sonra Banu Begüm Mümtaz Mahal unvanını almıştır. Şah Cihan'dan 14 çocuğu olan Banu Begüm 14. çocuğuna hamileyken vefat etmiştir. Türbenin 1632 yılında başlayan inşası 22 yıl sürmüş, çevre düzenlemesi ve diğer bölümleriyle birlikte tamamlanması 1654 yılında mümkün olmuştur. Şah Cihan, eşi Ercüment Banu Begüm'ün vefatından büyük üzüntü duymuştur. Bu üzüntü Şah Cihan'ın bütün saçlarını ağartacak derecede olmuştur. Eşinin hatırasını yaşatmak, ölümsüz kılmak için nayap yani benzeri olmayan, latif, acayip ve garip bir eser yaptırmaya karar verir. Bu eser Firavunların piramitleri gibi muazzam bir taş yığınından ibaret olmayacak, eşi Ercüment Banu Begüm'ün güzellik ve zarafetine yakışır bir şekilde gelecek nesillerin hayranlığını kazanacak bir eser olacaktır. Bu eserin inşası için Avrupa'dan, Osmanlı'dan, İran'dan, Türkistan'dan ve Hindistan'ın her tarafından mimar ve sanatkarlar çağrılır. Cihanşah bu mimar ve sanatkarlardan oluşan bir heyet kurar ve heyetin başına da kendisi geçer. Mimar Sinan'ın talebesi olan Mehmet İsa Efendi'yi baş mimar olarak tayin eder. Bu heyetin hazırladığı plan ve maketler Şah Cihan'ın direktifiyle esere uygulanır. Baş mimar İstanbullu Mehmet İsa Efendi'ye Semerkantlı bir Doğu Türk'ü olan Muhammed Şerif yardım eder.
Eserin muhteşem kubbesi, kubbe mimarlığında büyük ihtisas sahibi olan ve yine Mimar Sinan'ın talebelerinden olan İsmail Efendi tarafından yapılır. Eserin inşasında 20.000 kişi çalışmış, Taç Mahal'in inşasının çok yüklü bir maliyet olmuştur. Yapı için gerekli malzemelerin büyük ölçüde Babürlere tabi veya müttefik olan devletlerce parasız karşılanmasına rağmen inşaatta çalıştırılan usta ve sanatkarlara ödenen maaşlar önemli bir yekün teşkil etmiştir. Taç Mahal'in planı yapıyı Hint, İslam ve Timurlu mimarisi gelenekleriyle irtibatlı kılar. Taç Mahal'in binası ve çevresi mimari bakımdan tam anlamıyla bir Babürlü eseri olduğunu ispatlayan özelliklere sahiptir. Eser Babürlülerle Timurluların mimari anlayışıyla uyum içindedir. Yapıda Orta Asya'da ve İran'daki Timurlu geleneğiyle Hint-İslam türbe mimarisinin ahenkli ve mükemmel sentezi oluşmuştur. Bu iki farklı kaynaktan beslenen Taç Mahal'in gerçek öncüsü kabul edilebilecek örneklerde Babürlü mimarisinin abidevi türbeleri arasında bulunmaktadır. Taç Mahal 11.881 metrekare bir alan kaplar. Bu alan asıl abidenin kapladığı alandır. Büyük bahçe ve bu bahçe içindeki ek yapılarla eserin umumi heyeti daha büyük bir genişliğe ulaşır. Abide iki muazzam tepsi üzerine inşa edilmiştir. Birinci tepsi kırmızı taştan, daha üstte bulunan ikinci tepsi ise beyaz mermerden yapılmıştır. İlk tepsi zeminden 1,5 metre, ikinci tepsi ise 6 metre yüksekliktedir. Birinci tepsi her kenarı 109 metre olan bir karedir. Asıl abide bu karenin üzerinde yükselir. Taç Mahal ana türbe binası, mescit, kabul salonu, kapılar, ek pavyonlar ve geniş bahçelerden teşekkül etmiş bir külliye meydana getirecek şekilde düzenlenmiş geniş bir mimari bütündür. Taç Mahal'in kubbesinin yerden yüksekliği 82 metredir. Yapıda son derece berrak, damarsız beyaz mermer kullanılmıştır. Aynı mermerden abidenin çevresine 4 minare yapılmıştır. Minarelerin her birinin yüksekliği 42 metredir. Abidenin içinde bulunduğu muazzam bahçe, ağaç ve çiçek tarlalarıyla çok güzel bir şekilde düzenlenmiş ve süslenmiştir. Çok yüksek bir teknik bilginin eseri olarak kabul edilen kubbenin altında dört yanda 4 adet dev kapı vardır. Her birinin yüksekliği 32 metredir. Abidenin 4 tarafına Yasin suresinin tamamı çok büyük ve eşsiz sanatkarlıkla yazılmıştır. İstanbullu Hattat Settar Efendi'nin eseri olan bu yazı mermere o şekilde oyulmuştur ki uzaktan kabartma gibi görünür. Abidenin en üst katında her kenarı 4 metre olan ve muhaccer denen yerden 2 metre yükseklikte oyulmuş mermerden 3 kafesle süslü blokta Taç Mahal'in şerefine inşa edildiği Ercüment Banu Begüm'ün mermer sandukası vardır. Ercüment Banu Begüm'den 36 yıl sonra 72 yaşında ölen Şah Cihan'ın naaşı da Ercüment Banu Begüm'ün yanına defnedilmiştir. Bugün Taç Mahal içinde bulunan iki kabir Şah Cihan ile eşi Ercüment Banu Begüm'e aittir. Büyük muhabbetin sahibi olan Şah Cihan ile eşi Ercüment Banu Begüm ebedi istirahatgahlarında yan yana yatmaktadırlar. Dünyanın belki en büyük ve en ihtişamlı mimarlık şaheseri olan bu Türk İslam abidesi 22 yıllık bir inşa sürecinden sonra tamamlanabilmiştir. Eser tamamlandıktan sonra Şah Cihan çok sevinmiş ve şu manaya gelen bir beyit söylemiştir. Devir, Allah'ın kudretinin insanlar tarafından gözle görülmesi için bu abideyi meydana getirmiştir. Bugün İslam Türk mimarisinin dünyadaki en güzide eserlerinden birisi olan Taç Mahal hakkında bilgi vermeye çalıştık. Hoşça kalın.